Sytmynysty sywnika belo pierwsi płytkani przydny Radzezne Kasiepsko-Pomorściu Drzesieni. Radzezna miała zatwierdzony nowy zarząd łeglowy, a tyś nowy skład Radzezne Kasiepściu języka. Ja chciałabym, żeby zarząd był po pierwsze reprezentował przedstawicieli naszego łebindę, ale też żeby to były ludzie, którzy już wykazali się robotą, swoim działaniem. I tak jak ja rzekłem, ja miałem wielki dylemat, kogo powołać, bo ja widzę wiele większy skład zarządu, ale zgodnie ze statutami mamy 15 sztuk ludzi w zarządzie łoglowym. I taki skład ja mogła powołać, bo ja widzę, żeby ta reprezentacja była szersza i myślę, że będę, nawet kiedy ja próbowała już dla innego przewodnika prosić zjazd delegatów, bo to oni mają w sztandze po zmiany statutowe wprowadzać, żeby jest to wprowadzone, że ten skład zarządu łoglowego będzie szerszy, nawet kiedy do 20 sztuk ludzi, wtedy to już jest możliwość jeszcze powołania większej. I temu ja wymyśliła, żeby formuła była właśnie taka szersza, że przewodnicy zespołów problemowych też będą uczestniczyli w naszych działaniach zarządu łoglowego. Po pierwsze, będą się wzmocnieni tym, że oni są, bo dotychczas było tak, że niejedne zespoły prawie nie działały. One może nie miały nawet takiej liczby, czym one by się mogły zająć. A my jako zarząd będziemy mogli na bieżąco widzieć problemy, jakie są z poszczególnych łebremiów i będziemy mogli z nimi jakby na bieżąco współrobić. Także to będzie taka nawzajemna współrobota, a oni przez to będą też motywowani do działania, ale też są to bardzo aktywni ludzie, wszystko z wielkim doświadczeniem. Ja bym chciała, żeby to doświadczenie też przekładało na nasze doświadczenie jak na zarząd łeglowy. A my, szanowni państwo, idziemy dalej do punktu kolejnego. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru członków Rady Języka Kaszubskiego na kadencję 2025-2028. Najważniejsze i taki najbardziej przydny to wszystkie zadania dotyczące są normalizacji i standaryzacji języka, ustalenia dotyczące są grafii, ale też gramatyki, ortografii. Mamy tego tak wiele, że po prostu robota jest na tyle jeszcze lat. I z tym jest więcej teklu, ale okrom tego próbujemy też jakąś politykę językową uprawiać, jakiś parłancie z innymi, my się z nami narzesiewać, tak żeby po prostu trzymać rękę na pulsu, jak chodzi o dozieranie, pilowanie rozwoju języka. Jedno jest miele starać, żeby to były przedstawiciele rozmaitych karnów, które działają, to znaczy i literatów, i szkolnych, i gazetników, i tych, co są mediami zajmują, żeby po prostu taki pozdrzadk był z rozmaitych stron, ale też na rozmaitych łebremia tej leksyki kasiepści, słowizny.